Iawn, wel, croeso chi yma, bore yma. Braf cael eich gweld chi gyd. Ma ni. Reit, dyna fo. Iawn, mae'n braf cael eich gweld chi gyd. Pawb di mentro, bod nhw'n addo tywydd mawr bellach ymlaen yn ystod y dydd. Croeso arbennig i chi sy'n ymuno ar y we. Gobeithio cewch chi fendith efo ni wrth i ni droi a cheisio cymorth gan yr arglwydd. Chydig o goeddiadau. Cyfarfod heno, cadwch eich llygyd allan i edrych ar eich ffonau neu ar yr e-byst. Os yw'r tywydd yn gweithygu, newn ni gynnal ar Zoom, neu fel arall, mi fyddwn ni fan yma. Mi fyddwn ni yma yn cyfarfod a rhain gallu mynd ar Zoom, ond os ydy'r tywydd yn wirioneddol wael, newn ni wneud o'i gyd ar Zoom heno. Nos Fercher, cyfarfod gweddi yng Nghartre Rhodri a Gweno, 3 Lôn y Deri, a wedyn nos Wener mae Cyffro a Seler. Seler a Sil nesa mae Dafydd yn yn harwain ni. Y Dafydd arall yn yn harwain ni, Sil nesa. Cofiwch am Rhodri, nos Fawrth, os di'r tywydd yn caniatáu, mi fydd Rhodri yn pregethu nghefn Meriadog, cyfarfod dechrau'r flwyddyn yn fan honno. A dwi'n siŵr bod ni hefyd yn cofio am Ruth a'r teulu yng Nghanarfon efo'r newyddion trist am Gareth yn ystod yr wythnos. Gareth Park ydi o i ni, Gareth Dafydd yn cael ei alw adre. Mi fydd o yn ffyddlon dros flynyddoedd lawer yn dilyn yr arglwydd ac yn golled enfawr i Ruth a'r teulu. Dwi'n credu mae dyna'r coeddiadau. Os oes yna rhywbeth arall, mae'n siŵr wneith rhywun sôn diwedd yr oedfa. Gadwch i ni weddio. Wele, rydw i fi gyda chi bob amser hyd ddiwedd y byd. Dyna ddawodd yr arglwydd Iesu, ac felly dyn ni'n credu bore yma dy fod ti, arglwydd Iesu, yma gyda ni. Ac o Dduw'n Tad, dyn ni'n dod gan ofyn y byddi di yn peri bod yn llygyd ni'n agored i weld rhywfaint o dy ogoniant di, bod yn clusten ni'n agored i glywed dy eiriau di, bod yn calonau ni yn effro i ymateb i dy ddaioni ac i dy ras di, ac y byddwn ni efo'n gilydd yn dod yn ymwybodol dy fod ti yma yn y canol, yn yn harwain ni, yn mynd o'n blaen ni, yn cynorthwyo ni i fedru dy ddilyn di'n well ac i fedru dy addoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Felly cynorthwyo ni o Dduw'n Tad trwy dy drigareth, gogoniant i dy enw yn Iesu Grist. Amen. Wel, mi ganon ni i ganmol yr arglwydd, fe naid molaf yw'r gogoniant, dŵg dy drysor at ei draed, ti a brofodd ei fyddiant. Dydy o'n wych bod ni'n gallu dod bore yma. Ac yn ymwybodol yr wythnos dwytha yma, falle hyd yn oed bore yma, bod ni wedi gwneud rhywbeth na ddolen ni, wedi ymateb mewn ffordd na ddolen ni, bod na bethau, ond mae'r cyfan yn cael ei faddau yn yr arglwydd Iesu Grist. Ti a brofodd ei fyddiant, ti a olchwyd yn y gwaed, bod ni wedi cael yn golchi'n lan yng ngwaed yn arglwydd Iesu Grist. Moliant, moliant, dyro mwy i'r gorau gaed.
Yn Exodus, hanes Israel yn dod o'r Aifft a'i harwain trwy'r anialwch. Mae yna benodau braf a mae yna benodau sydd ddim mor braf. Ac un o'r penodau sydd ddim mor braf oedd pan nath Moses fynd fyny'r mynydd. A dyma'r bobl yn gofyn i Aaron, neu di roed i ni ddew i ni fedru i addoli fo, felly. Ryw ddelw, a dyma nhw'n troi addoli'r llo aur. A pan ddigwyddodd hyn, dyma Duw yn dweud, reit, dwi'm yn mynd i ddod efo chi. Dwi ddim yn mynd i fynd, na i anfon angel o'ch blaen chi, ond dwi ddim yn mynd i ddod. A mae Moses yn gweddio, arglwydd. Os nad wyt ti'n mynd efo ni, sut mae pobl yn mynd i wybod mae dy bobl di yden ni? A dyma Duw yn mynd o'i blaen nhw, do. Dyma Duw yn mynd o'i blaen nhw. A dyna'r cefndir, mae'n debyg, i'r emyn newydd dyn ni am geisio i dysgu rwan. Does i ar ei draws i yn ddiweddar. Yr emyn yma, oedd yr ysgrifennodd yr emyn, neu un o'r rhai oedd yn ysgrifennu'r emyn, oedd o flynyddoedd yn ôl yn siarad efo rhywun, a hwnnw'n mynd i blannu eglwys, a hwnnw'n dweud, dwi'n gweddio bod Duw mynd i fynd o'mlaen ni. A hwnna wedyn dod yn weddi gyson, bod Duw yn mynd o'n blaen ni. A dyna sydd yn wir am bobl yr arglwydd. Mae Duw yn mynd o'n blaen ni. Felly, o'n blaen, mae Duw yn myned a'i hyfryd bresenoldeb o'r hyder ei addewid rydd ac nid unig fyddwn beth. Beth am i ni eistedd i drio i dysgu hi, neith Ffion chwarae pennill a cytgan a wedyn gawn ni i thrio hi. Nawn ni drio hi, ia? O'n blaen.
O arglwydd yn Duw, dyn ni'n diolch i ti, dy fod ti wedi addo mynd o'n blaen ni. A dyn ni'n ofni o ddewn tad weithiau bod ni'n colli golwg arna ti, bod ni yn lle dy ddilyn di, dyn ni'n mynd yn ffordd yn hunain. Maddau ni o dad. Ond gad i ni eleni, fel i ni golion ac fel eglwys, brofi dy fod ti'n mynd o'n blaen ni a ni'n cael yn harwain i weld ogoniant ac i ddwyn gogoniant i dy enw di. Amen. Blant, ydych chi am dod ymlaen? Reit. Gret. Mae yna ddigon le i bawb bore yma. Dyna fo, hyfryd iawn, gret. Diolch am ddod. Reit. Rwan, fe gynna i gwpl o luniau i ddangos i chi y bore yma. A sgewn ni'r llun nesaf. Reit, llun o be di hwnna? Ti'n gwybod? Sgwarnog da iawn ti. Ond sy'n ni gofyn i chi ddisgrifio y sgwarnog yna i fi. Be fysa chi yn ddeud? Se? Sydyn. Mae sgwarnog yn sydyn. Yndi, mae o'n gallu rhedeg yn gyflym. A da ni'n gweld y coesau crys i ganddo fo fanna. Iawn. Fel? Fel kangaroo bach. Yndi, mae fel kangaroo bach. Ond sgynno fo ddim poced ar y blaen yn agos. Reit, be? Mae gynno fo glistiau hir, oes. A mae angen y glistiau, ne? Achos mae sgwarnog yn bita gwair, ond mae lot o anafeiliaid eisiau bita sgwarnog. A llwynogod ac yn y blaen eisiau bita sgwarnog, ac felly mae angen y clistiau i glywed gelynion yn dod. Reit, gewn ni'r llun nesaf. Be di hwnna? Da chi'm yn gwybod? Reit, wel, llwynog. Llwynog ydi o, ond llwynog special, mae'n byw yn yr anialwch. Llwynog ffenec. A mae'n lwynog bach, dim ond tua taldranau, a mae'n byw yn yr anialwch. Rwan, sy'n ni'n gofyn chi ddisgrifio'r llwynog yma, be fes chi'n ddeud wrthai am y llwynog yma? Ia. Mae yn wyn, yndi, mae yn wyn. Waw. Yng nghanol y tywod yn yr anialwch, bydd neb yn ei weld a falle, achos bod nhw'n wyn a chydig bach o felyn, lliw tebyg. Ie. Clistiau mawr, oes, mae gan hwn clistiau mawr hefyd. Ydych chi'n meddwl pam bod gan hwn clistiau mawr? Achos mae'n helan y nos. Ac yn y nos, diolch yn gallu gweld cymaint, ond mae'n gallu clywed anifeiliaid bach a phryfid ac yn y blaen yn symud, ac wedyn mae'r clistiau mawr yn helpu iddo fo, y fanne. Rhaid gewn ni'r llun nesaf. Ti'n gwybod beth di o? Mae gen i fo glistiau hir, oes. Chi'n gwybod beth di o, Anna? Adfac, da iawn ti. Adfac. A mae gen hwnna drwy'n hir, achos bod yn mynd ar ôl rhyw bryfyd a termites ac yn y blaen, ond mae gen fo'r clistiau hir hefyd. Wel. Reit, un llun arall. Llygoden? Na? Be di hwnna? Be di o? Ti'n gwybod? Eliffant, da iawn ti. Eliffant. A beth sy'n gen eliffant? Clistiau masif, oes. Gyna fo drwnc hir hefyd, yn does? Ie? Tusks, ne fo. Gyna fo tusks. Reit, clistiau anferth gan eliffant.
A chi'n bod, eliffant sydd efo clustiau mwyaf o'r holl anifeiliad yn y byd, eliffant sydd efo clustiau mwyaf. A chi'n bod be? Di eliffant ddim yn gallu clywed yn dda iawn. Bod gynno fo glistiau mawr, di o'n gallu clywed yn dda iawn. Mae'r clustiau mawr yna yn helpu eliffant, achos mae'n byw yn Affrica, mae'n boeth yn Affrica. A di eliffant ddim yn gallu chwysu lot, a wedyn mae'r clustiau mawr yn ffordd mae'n gallu cwlio lawr. Mae'n gallu cadw ei hunan yn fwy. Wel, dim yn gymaint o'r fflapio nhw, ond mae'r awyr yn rhoi heibio'r clustiau ac yn cymryd y gwres i gyd ffwrdd. Reit, rwan te, dwi wedi sôn lot am glustiau. Gan bob un ohono ni glustiau, yn does? A pwynt glustiau ydy bod ni'n cael ei gwrando a chlywed. Wel, os gawn ni'r llun nesaf, dda'r Iesu Grist ddeud un tro, y sawl sydd â chlustiau ganddo, gwrandawed. Mae hwn yn swnio'n beth. Wel, wrth gwrs bod ni'n mynd i wrando os gynno ni glustiau. Ond weithiau, da ni'n gwrando a da ni'n cymryd lot o sylw. Di mam a dad weithiau'n dweud, reit, mae eisiau chi fynd i daclusach stafell chi. Da chi'n clywed nhw'n dweud? Da chi'n clywed, ond da chi ddim wastad yn gwneud yn adech? Na? Neu, a rhywun yn dweud, mae'n amser bwyd, dewch chi gael bwyd. Ond da chi ar ganol rhyw gêm neu gwneud rhywbeth arall. Da chi'n clywed, ond da chi'n mynd siŵr iawn. Da chi'n mynd cymryd lot o sylw. Da ni efo clustiau mwyn clywed. Ac un o'r pethau sydd yn digwydd pan da ni'n dod at ein gilydd fan yma neu ysgol Sul neu'r clwb ac yn y blaen ydy bod ni'n cael cyfle i glywed lot o bethau. Ond yn arbennig, da ni eisiau clywed am Dduw. Clywed am Iesu Grist. A beth sy'n drist ydy bod yna lot o blant wedi bod ar hyd y blynyddoedd yn mynd i ysgol Sul, a lot o bobl wedi bod yn mynd i capel, a wedi clywed lot am Iesu Grist, ond dim wedi cymryd lot o sylw, dim wedi cymryd fewn. Felly oedd Iesu Grist yn dweud, wrth bobl oedd yn dod ato fo, oedd Iesu Grist yn adrodd lot o storis, ond oedd yna bwynt i bob stori. Oedd lot o bobl jyst yn mwynhau'r storis, ond oedden nhw ddim yn meddwl am y pwynt oedd Iesu Grist yn trio wneud. A felly, be dwi eisiau chi wneud ydy eisiau chi ddefnyddio chlustiau. Dyw wedi rhoi 2 glist a dim ond 1 geg yn un, dydy. So, da ni fod gwrando mwy na da ni siarad yn dydyn. Eisiau chi wrando a chymryd sylw a gofyn, wel, pam bod ni'n clywed gymaint am Iesu Grist? Pam bod ar y mam a rhai eraill eisiau i ni wybod gymaint am Iesu Grist? A wneud yn siŵr bod ni, efo'n clustiau, bod ni'n gwrando go iawn. So mae hwnna'n gret bod chi wedi gallu dod yma bore yma. A gobeithio fyddwch chi yn gallu mwynhau yr ysgol Sul. Da ni'n mynd i ganu emyn efo yn gilydd sydd yn gofyn ar ei Dduw yn helpu ni i ddeall be mae o'n ddeud, ysbryd sanctaidd yr orgolau a'r deiriau dy hun, i ni ddeall be sydd yn y Beibl wrth i ni ddarllen a chlywed yr hanes. So gewch chi fynd nôl rwan, a wedyn byddwch chi'n mynd ffwrdd i'r ysgol Sul yn byddwch, a bydd y gweddill honno ni'n cario ymlaen i feddwl am be mae Iesu Grist yn ddeud wrtho ni wedi hynny. So, ewch chi nôl i eisteddiau. A newn ni ganu ysbryd sanctaidd yr orgolau a'r deiriau i dy hun. A gorau ni'r ysgrythyrau dangos i ni geidwad dyn.
Gadwch i ni droed yr arglwydd mewn gweddi, gadewch i ni weddio. O Dduw yn tad a thad yn harglwydd Iesu Grist. Y bore yma, da ni'n clywed sŵn y gwynt y tu allan yn rhio. Ac yn ymwybodol pa mor nerthol yma'r gwynt yn gallu chwythu. Y fath ddifrod sydd yn gallu digwydd wrth i'r gwynt chwythu ac i goed gael i chwythu drosodd a phobl yn ofni. Ac eto uwchlaw y gwynt yr wyt ti o Dduw'n tad yn dy drigaredd yn edrych arno ni. Mae'r ysbryd glân di yn cael ei ddisgrifio fel gwynt nerthol. A fydd ymunau ni y bore yma bod ysbryd di yn cael chwythu trwy'n calonau ni wrth i ni ddod a throi at dy air di. Da ni o arglwydd yn Duw yn dymuno dy fod ti yn siarad a ni'n gallu gwrando a chlywed yr hyn yr wyt ti yn ei ddeud wrtho ni. Ac felly, da ni'n dod yn ceisio gosod yn calonau yn agored i ti. Da ni mor ddiolchgar dy fod ti yn y gorffennol wedi siarad efo ni. Dy fod ti wedi dangos i ni pethau amdano ni'n hunain, a pethau amdano ti. Am yn gwendid ni, am yn beia ni, am yn angen am edifeirwch. Ac eto, am dy drigaredd di, am dy gariad di, am dy ras yn danfon dy fab i'r byd yn mwyn ni, a hwnnw'n cymryd yn baich ni, yn baich ni ar ei gefn ei hunan ac yn talu'r pris am yn holl wrthryfel ar y groes. Ac wrth i ni ddiolch i ti am yr hyn da ni wedi i ddeall ac wedi i ddysgu. O Dduw'n tad fe gara ni yn bod ni'n gallu gweld mwy. Yn bod ni'n gallu gweld mwy ohono ti, mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Gweld o'r Iesu, dyna ddigon ar y ffordd i enau tlawd. Oherwydd wrth edrych ar yr arglwydd Iesu, o ti'n yn newid ni. Mae'r ysbryd glân yn gwneud ni yn fwy tebyg iddo fo. A dyna hiraeth yn calonau ni bore yma. Felly arglwydd tyrd a llefara di heddiw wrthym ni. Wrth ddod o Dduw'n tad, da ni yn ymwybodol bod na anghenion, bod na ofidiau yn blin o pobl. A da ni'n cyflwyno'r gofidiau hynny i ti. Da ni'n meddwl am rai pobl sy'n galaru. A da ni'n meddwl yn arbennig am Ruth a'r teulu yng Nghaernarfon. Ac yn ei cyflwyno nhw ac eraill da ni'n nabod o Dduw'n tad sydd mewn galar. Yn ei cyflwyno nhw'n dyner i dy ddwylo di. Gan ofyn os gwalid i fod yn dda, neu di helpu nhw trwy'r galar i gofio dy ddaioni di ac i brofi dy ddaioni a dy gryfder a dy drigaredd di yn gweithio yn eu calonau, yn gysur, yn nerth, yn drigaredd o Dduw'n tad. Da ni'n cofio bod yn byd ni yn byd sydd yn brifo o hyd ac yn meddwl am y dwyrain canol a'r gofidiau sydd yno. A llefydd eraill yn y byd, megis Wcrain, lle mae cymaint o ofid. Ac o arglwydd yn cyflwyno'r sefyllfaoedd hyn i ti. Yn gofyn ar i ti ddelio gydag arweinwyr y gwledydd i roi gostyngeidrwydd a gwyleiddra ac i atal y trais a'r gofid sydd yno. A da ni'n gofyn bod y eglwys di yn y manau hyn yn cael bod yn oleini ac yn rym daioni ac trigaredd yn y sefyllfaoedd hyn. Ac yn gwlad ni o Dduw'n tad, mae gynnon ni hiraeth am gael profi diwrnod newydd lle mae rhyw ymwybyddiaeth newydd o'r ysbrydol, o'r tragwyddol yn dod i gymryd gafel mewn pobl. Mae gynnon ni hiraeth o Dduw'n tad am weld pobl yn gosod i bryd ar dy drigaredd di, ar dy ras di. Pobl yn chwilio am rhywbeth gwell na mae'r byd yn gallu gynnig. A pobl yn rhoi pris ar ddaioni a sancteiddrwydd. Felly o arglwydd yn Duw, da ni'n gweddio am dy air di, a bydd dy air di y dyddiau yma yn cael ei ollwng yn rhydd yn gwlad ni.
Nid i godi rhai fydd yn gallu pregethu dy air di dan yneiniad. Ac yma yn plith ni o Dduw Tad, da ni'n gweddio am dyfendith i fod yn ystod y flwyddyn sydd yn dod. Dyfendith ar rhodri ac yneiniad arno fo wrth iddo fo bregethu i ni, ac eraill fydd yn dod i rannu'r gair. A dy yneiniad arno ni, i ni fedru clywed dy air di a'i gymhwyso fo i'n bywydau o ddydd i ddydd. Felly mwyn hyn, da ni'n gofyn bore yma, nid i siarad efo ni. Nid i siarad efo ni mewn ffordd glir iawn, trwy'r gair. A trwy hyn o Dduw Tad, nid i'n calonogi ni i dy ddilyn di'n agosach, i dy garu di, ac i garu'r arglwydd Iesu Grist yn fwy. Clyw yn gweddi, trwy Iesu Grist, yn harglwydd angwaredwr. Amen. Wel, mi ddarllenau o Efengyl Mathew, penod 11, a dwi'n dechrau yr ail adnod ac yn darllen ymlaen i adnod 19. Pan glywodd Ioan fedyddiwr ydy hwn, pan glywodd Ioan yn y carchar am weithredoedd Crist, anfonodd trwy ddisgyblion a gofyn iddo, ai ti yw'r hwn sydd i ddod, ai am rywun arall yr ydym i ddisgwyl? Ac atebodd Iesu hwy, ewch a dywedwch wrth Ioan yr hyn yr ydych yn ei glywed ac yn ei weld. Mae'r deillion yn cael ei golwg yn ôl, y cloffion yn cerdded, y gwahangleifion yn cael ei glanhau, a'r byddariaid yn clywed, y meirw yn codi, y tlodion yn cael clywed y newydd da, a gwyn ei fyd y sawn a fydd yn cwympo o'm hachos i. Wrth i ddisgyblion Ioan fynd ymaith, dechreuodd Iesu sôn am Ioan wrth y tyrfaoedd. Beth yr eithwch allan i'r anialwch i edrych arno? A'i brwynen yn siglon y gwynt? Beth yr eithwch allan i weld? A un wedi wisgo mewn dillad esmwyth? Yn rhai brenhinoedd am y rhai sy'n gwisgo dillad esmwyth. Beth yr eithwch allan i weld? A'i proffwyd? Ie, meddaf wrthych. A mwy na phroffwyd. Dyma'r un y mae'n ysgrifenedig amdano. Welaf fi'n anfon fy nghenad o thflaen i baratoi ffordd ar dy gyfer. Yn wir wy'n dweud wrthych, ni chododd ymlith meibion gwragedd, neb mwy na Ioan fedyddiwr. Ac eto, mae'r lleiaf yn hyrnas nefoedd yn fwy na gef. O ddyddiau Ioan fedyddiwr hyd yn awr y mae teyrnas nefoedd yn cael ei threisio, a threiswyr sydd yn ei chipio hi. Hyd at Ioan, y proffwydodd yr holl proffwydi ar gyfraith. Ac os mynwch dderbyn hynny, ef yw Elias sydd ar y ddod. Y sawl sydd â chlustie ganddo gwrandawed. A phwy y cymharaf y genhedlaeth hon? Mae'n debyg i blant yn eistedd yn y marchnadoedd ac yn galw ar ei gilydd. Cynasom ffliwt i chi ac ni ddawn siasoch. Cynasom alarnad ac nid wylasoch. Oherwydd daeth Ioan un nad yw'n bwyta ac yn yfed, ac ymaint yn dweud, y mae cythrel yn dda. Daeth mab y dyn, un sydd yn bwyta ac yn yfed, ac ymaint yn dweud, dyma feddwyn glwth, cyfaill i gasglwyr trethu a phechaduriad. Ac eto, profir gan ei gweithredoedd bod doethineb Duw yn iawn. Dyma air yr arglwydd. Wel, cyn troi at y geiriau yna, gadwch i ni gan emyn fach syml, gobeithio fydd yn weddi yn ein calonnau ni. O, na chawn i olwg hyfryd ar ei wedd, dywysog bywyd. Tegwch byd a'i holl beserau yn ei wyth a lwyr ddiflannau.
Wel, bore yma o'n i am i ni feddwl chydig bach am yr hyn oedd yr arglwydd Iesu Grist yn gofyn i'r tyrfaoedd yn y darlleniad yna. Wrth i ddisgyblion Ioan fynd ymaith, dechreuodd Iesu sôn am Ioan wrth y tyrfaoedd. Beth yr eithwch allan i'r anialwch i edrych arno? Beth yr eithwch allan i'r anialwch i edrych arno? Mae'n byd ni yn fyd prysur iawn, ac eto da ni gyd wedi cymryd amser i ddod yma at ein gilydd ar fore Sul, a da ni'n gwneud hynny ymlaen trwy'r flwyddyn, gobeithio bod ni'n gallu cael y cyfle i wneud hynny. Mae cerdd fach Saesneg W.H. Davies yn herio yn oes ni, dwi'n meddwl. Chi'n cofio'r gerdd, what is this life? If full of care, we have no time to stand and stare. No time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep or cows. No time to see when woods we pass, where squirrels hide their nuts in grass. No time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night. No time to turn at beauty's glance and watch her feet, how they can dance. No time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes began. A poor life this, if full of care. We have no time to stand and stare. Rywsut, mae bywyd mor brysur yn dydi. Mae galw arno ni mor aml i feddwl am y peth nesaf sydd angen i wneud, y peth nesaf sy'n galw arno ni. Ond wrth i ni edrych ymlaen i'r flwyddyn nesaf yma, mae'n deg gofyn, be dyn ni'n gobeithio i weld? Be dyn ni'n gobeithio i brofi? Be dyn ni eisiau gyflawni yn y flwyddyn newydd yma? Dwi'n mynd un sy'n gwneud addunedau flwyddyn newydd. Ac eto mae'n dda i ni weithiau just cymryd stoc ac edrych ymlaen a meddwl, be ydw i eisiau eleni? Ac yn arbennig dwi'n meddwl, bore yma amdano ni fel pobl sy'n dod ynghyd i addoli'r arglwydd. Be dyn ni eisiau i weld yn digwydd y flwyddyn yma yn ein plith ni? A be dyn ni eisiau edrych amdano? Mi oedd yr arglwydd Iesu yn byw mewn oes wahanol. Ddari o ddim teithio llawer. Mae'n siŵr fod bron pawb fama wedi teithio'n bellach na nath yr arglwydd Iesu erioed pan oedd yma ar y ddaear. Doedd dim EasyJet ar gael i bobl yr oes yna. Ond os nad oedd cyfle fel sydd gynno ni, eto mi oedd pobl eisiau gweld pethau newydd. A dyma yna broffwyd yn ymddangos yn yr anialwch, un rhyfedd, efo gwisg o flew, camel a diet i godi ei ddigedd ar unrhyw un sy'n prynu Slimming World. A da ni'n darllen fod y tyrfaoedd wedi mynd yno i weld o. Milwyr, casglwyr trethi, pobl y wlad, Phariseaid. A mae Marc yn deitha ni bod holl bobl Jerusalem wedi mynd allan i weld o. Dyma oedd y peth diweddara i weld ac i wybod rhywbeth amdano fo. Mae Iesu'n gofyn i'r tyrfaoedd, be ydych chi'n mynd allan i weld? Be ydych chi'n gobeithio i weld? A'r pwynt cyntaf dwi eisiau gwneud ydy, mae'n amlwg bod na ryw hiraeth yng nghalonau'r bobl yma am rhywbeth a doedden nhw'n cael ei bodloni gan y pethau eraill. Ond na rhywbeth yn eu calonau o ddim yn cael ei fodloni gan ei bywyd arferol. Ryw gwestiwn, oes yna rhywbeth mwy na beth da ni yn gyfarwydd ag o? Mi oedden nhw'n gallu llenwi bywydau efo gorchwilio'n bywyd, pethau digon da, pethau cyfreithlon, pethau gwerth i wneud. Efallai bod nhw'n eitha bodlon i byd. Ond ar adegau, oedd yna rhywbeth yn digwydd oedd yn gwneud iddyn nhw feddwl. A dyma'r cwbl, a dyma i gyd sydd. Ymhlith pobl Jerusalem, oedd yna bobl gyfoethog a phobl dlawd. Da ni'n clywed am un gŵr ifanc cyfoethog ddaru ddod i weld yr arglwydd Iesu.
A mi oedd yn reit fodlon I fyd, oedd yn meddwl fod pethau'n gret, beth saw na fi eti feddu bywyd tregwyddol ac oedd yn disgwyl I Iesu jyst gadarnhau o yn lle oedd o. Ond dim ond fo'n cael ei herio yn do. Mi glywoedd o'n nad oedd ei holl gyfoeth yn mynd I roi bywyd tregwyddol iddo fo. A wedyn oedd gennych chi rai clawr. Da ni'n clywed am Iesu yn gweld dyn oedd wedi cael ei eni'n ddall. A y cyfan oedd ei fywyd oedd cardota. Gobeithio cael pobl yn trigarhau fel bod yn cael rhywbeth I helpu tuag at fyw o ddydd I ddydd. Ond dyma fo'n sylweddoli bod o ddim wedi gondemnio I fyw bywyd fel cardotyn. Oedd gan Dduw rhywbeth mwy, rhywbeth arall ar ei gyfer o. A phan glywodd pobl Jerusalem bod rhywbeth newydd yn digwydd yn yr anialwch, dan nhw gyd yn mynd I chwilio. Be sydd fan yma? Rhag ofn iddyn nhw fod yn colli allan. Hynny yn ddarlun mor gywir o'r natur ddynol yn dydy. Trwy'r oesoedd yn oes ni yr un peth felly. Os oes yna rhywbeth newydd yn digwydd, ydych chi'n siŵr o ffeindio fod yna bobl eisiau gweld, eisiau gwybod beth sydd wedi digwydd ar raglen The Traitors yr wsos dwytha yma. Mae yna rai mynd I fod yn trafod a chwilio ac yn y blaen. Mae yna rhyw chwilfrydedd. Mae'r ysgrythur yn sôn amdano ni fel defaid yn dydy. A un o'r nodweddion defed ydy bod nhw'n dilyn. A dyn ni'n gallu dilyn yn gilydd I chwilio am y peth nesaf. Achos rywsut, bod ganddo ni gymaint o bethau I lenwi'n bywydau, a rhan fwyaf o'r amser maen nhw'n bodloni ni, ond weithiau maen nhw rhywbeth yn digwydd sydd yn dweud na, diom yn ddigon. Pam bod ni fel hyn? Wel, mae'n ochr dywyll I hyn. Oedd Efa yn gwrando ar y sarf yng ngardd Eden. A'r sarf wedi deithi, wyt ti'n colli allan. Ti'n colli allan rhywbeth. Mae Duw eisiau dy gadw'r un dy le. Ac felly oedd na chwilfrydedd oedd yn anghywir fan yna. Ond mae yna ochr arall iddo fo. Da ni wedi cael yn creu I gael yn bodloni, a tydi pethau'r byd yma ddim yn mynd i'n bodloni ni. Fel mae llyfr y pregethwr yn dweud, rhoddodd Dduw dragwyddoldeb yng nghalonnau pobl. Y gwagle siap Duw yma. Mae dim ond Duw I hynna'n sy'n mynd I allu'n llenwi ni. Ac felly'n Jerusalem, dyma'r ffenomenon newydd yma'n ymddangos. Y gŵr rhyfedd yma, y Manic Street Preacher yma. Dim ond nid ar strydau Jerusalem oedd ond allan yn ymyl yr Iorddonen mewn lle anial. A doedd dim llawer o rock bands yn Jerusalem y pryd hynny I gymryd sylw pobl. Doedden nhw'n disgwyl I ffilm Wonka ymddangos am 2000 o flynyddoedd. Doedd na ddim gymaint o hynny I wneud oedd yn wahanol, ond dyma'r hanes yn dod am ddyn gwyllt yn yr anialwch. Y peth diweddara, a llawer yn dod. A mae'n ymddangos fod pobl Jerusalem yn debyg iawn I bobl yn cyfnod ni. Rhaid gwybod be di'r peth diweddara. Be di'r ffasiwn ddiweddara. Oedd Ben yn wfftio dod y blaen at ffôn Gwenan. Nain, be ydych chi'n neud efo hen ffôn fel ne? Isio ffôn gwell, ffôn mwy diweddar ac yn y blaen. Oedd y pobl Jerusalem, fel pobl yn oes ni, ddim am golli allan. Ac felly oedden nhw'n mynd I wrando ar Ioan. Oedden nhw'n impressed? Wel, efallai am ychydig. Ond dim am lot. Oedd Iesu sôn am Ioan wrth y trefáoedd beth ydych allan i'r anialwch chi edrych arno a'i brwyn yn y siglo yn y gwynt. Beth ydych allan I weld a un wedi wisgo mewn dillad esmwyth. Mae brenhinoedd yma rheini. Oeddech chi eisiau gweld rhywbeth arall. Ond pan ddechreuson nhw wrando ar Ioan, oedd o'n gwneud pethau chydig bach yn anghyfforddus iddyn nhw. Oedd o'n deithio nhw, drychwch, eich bywyd chi ddim yn iawn, mae eisiau chi wedi farhau. Ac felly,
Daeth Ioan un nad yw'n bwyta ac yn yfed ac yn mynd dweud, mae cythral yn dda. Just rhywun chydig bach yn bonkers. A dyma nhw'n mynd a gadael. Ac felly, mae pobl yn mynd o un peth i'r llall, yn chwilio am rhywbeth. A C.S. Lewis ddweud beth hynod o glyfar ar un olwg, ond mae'n wir yn ydy. He who is married to the spirit of the age is destined soon to become a widower. Mae ysbryd yr oes yma yn mynd i fynd. Mae yna ffasiwn newydd yn dod. So beth da ni isio edrych amdano fo yn yr eglwys y flwyddyn yma? Beth sy'n mynd i wir fodloni yn calonnau ni y flwyddyn yma? Wel, mae Iesu yn rhoi ateb, yr ateb, wel, da chi'n di mynd i chwilio am rywun yn y siglo yn y gwynt, da chi'n di mynd i chwilio am rywun mewn dillad esmwyth. Be da chi'n chwilio amdano fo? Proffwyd. Beth sydd ydych allan ni weld? Ai proffwyd. Wan oedd hwn yn rhywbeth mwy yn doedd. Swyddogaeth proffwydi paganaidd oedd gyhoeddi ryw oracle fydde'n addo'n bendith i ni, os oedden ni ceisio mynd ar ryw lwybr, efallai fo taith oedden mynd i chwilio'r oracle, i weld oedd hi'n mynd i fod yn ddaeth ddiogel. Neu mewn rhyfel oedden ni'n mynd i lwyddo, be oedd yn mynd i ddigwydd i'n gylunio ni ac yn y blaen. Ryw chwilio am fendith i ni neu melltith i bobl eraill. Ond oedd proffwyd yn Israel yn wahanol. Oedd proffwyd Israel yn cyhoeddi gair Duw. A Pedr yn ei ail lythyr yn dweud, mae gennym hefyd ganadwri gwbl ddibynadwy y proffwydi. A beth da bydd i chi roi sylw iddi. A wedyn mae'n dweud, pobl oedd yn telefarodd air oddi wrth Dduw wrth gael ei ysgogi gan yr ysbryd glân. Dyna oedd i gosod yr Iddewon ar wahân yn de. Oedd Duw di siarad efo nhw. Mae Paul yn ei lythyr at yr Efeiniaid ar ôl deud yn y bennod gyntaf, mae'r cenhedloedd i gyd wedi condemnio hyrwyddi pechod. Yn yr ail bennod, mae'n sôn am yr Iddewon crefyddol hefyd yn cael ei condemnio yn y pechod. A wedyn yn y drydydd bennod, mae'n dweud pa werth, felly, yn wyneb hyn, pa ragorfraint sydd i'r Iddew. Pa werth sydd i'r enweidiad. A mae llawer ym mhob modd, meddwl. Yn lle cyntaf, i'r Iddewon yr ymddiriedwyd oraclau Duw. Proffwydi'n dod a gair o'r nef. Dyna oedd wedi digwydd. Moses yn dwyn gair Duw i'r genedl. Ac yn y gair hwnnw'n addo rhyw ddydd y byddai proffwyd arall fel fo yn codi. A dro ar ôl tro yn hanes y genedl, roedd enghreifftiau rhain am ddangos Samuel, Elias, Eseia, Jeremia a'r holl proffwydi eraill. Ond oedd blynyddoedd o ddistawrwydd wedi bod. Oedd bron i 500 mlynedd wedi mynd heibio heb proffwyd. Oedd na feddwl ar un adeg bod na gymeriad o'r enw Judas Maccabeus. Mae fodd y Meseia wedi dod. Ond methiant oedd ymgais hwnnw i gael rhyddid i'r bobl. Oedd na ddigon athrawon, oedd na rabiniaid, sgrifenyddion, y Phariseaid y mynegu barn, ond rhyw fynegu barn oedden nhw. Doedd na ddim sicrwydd, doedd na ddim gair o'r nef yna. Chi'n cofio fel oedd pobl yn cymharu ddysgeidiaeth Iesu i ddysgeidiaeth yr athrawon eraill. Oedd o'n pregethu fel rhywun ag awdurdod. Oedd na ryw awdurdod yna. Felly oedd na hiraeth am air oddi wrth Dduw. Gyda lawer di mynd at Ioan ac yn clywed Duw, oedden nhw yn credu fod Ioan yn un o'r proffwydi hyn, yn dod efo awdurdod
i herio, i lefaru efo llais gwahanol, llais awdurdodol, llais i ddweud nad oedd Duw ddim yn ddistaw, ond rwyf o'n fyw ac yn dal i weithredu, efo neges fyw i'w bobl. A dyna pam oedd llawer yn tyru allan ato fo. Oedd ganddo fo rhywbeth o ddim gan yr ysgrifenyddion. Ac o'n i dydy hynny'n rhywbeth da ni eisiau lenni? Bod ni'n cael gair o'r nef yn dod yn glir. Os ydych chi ddod yma, nid dod i glywed darlith ydych chi nac. Nid dod i glywed barn pregethwr. Yn y sôn bod yn rhai heddiw yn cael ei galw'n influencers ar y we. A mae llawer o bobl yn gwrando arnyn nhw ac mae'n gwrando ar be maen nhw'n dweud ac felly'n prynu'r pethau yma, a'r influencers yma'n awgrymu, gwneud y pethau yma'r influencers yma yn ei awgrymu. Ond mae'n adegau wedyn pan mae rhywbeth mwy nag influencer yn digwydd. Pan mae gair Duw yn dod. Paul yn dweud wrth Eglwys Corinth, mewn gwendid ag ofn a chryndod mawr y bym i'n eich plith. O'n i ddim yn impresif. O'n i'n bobl yn greadur mwyaf trist yng ngolwg wedi cael yn chwipio, wedi cael yn anafu gan wahanol rai wedi bod trwy fywyd anodd. Ond, fy ymadrodd i am pregeth, nid geiriau deniadol doethineb oeddent, ond amlygiad sicr o'r ysbryd a'i nerth. Mae'r fath beth yn bosib. Gair Duw yn dod efo argyhoeddiad mawr, efo sicrwydd mawr, bod rhywun yn gwybod, yna ei ddistawrwydd, a pobl yn ymwybodol, dyma Duw yn siarad. Rwch efo fi nôl i 1630. Fyny le yn yr Alban yn y Kirk o Shots, mae rhaid chi wedi clywed fi'n sôn am hyn o'r blaen. Ryw ddyn ifanc, 70 oed oedd o, John Livingstone. Ac oedd o wedi cael ei ddewis i bregethu mewn cynulliad mawr o bobl felly, ac oedd na lwyth wedi dod. Oedd o'n yr awyr agored, a John Livingstone yn ofni ac yn rhedeg ffwrdd i'r ceie i weddio i ddechrau, dyma fo'n dod nôl. A dyma fo'n pregethu. Dyma 500 yn dod i gredu y diwrnod hwnnw. 500. Ac oedden nhw nid jyst rhyw flash in the pan o ddi profiadau nhw. Mae tystiolaeth wedi dangos bod nhw wedi aros yn ffyddlon i'r arglwydd i holl oes. Diolch yn digwydd yn aml, ond mae rhywun hefyd yn ymwybodol ar adegau bod Duw fel sef wedi agosau, bod Duw ddistawrwydd, a bod Duw yn siarad. O'r cychwyn mae'r diafol wedi ymosod ar air Duw. Yng ngarddeden, a ddywedodd Duw, bwr amheuaeth ar ei air. Ond mae gair Duw yn effeithiol. Fel am yr glaw ar eira'n disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwelyd yno nes dyfrhau'r ddeiar gwneud iddi daraddu a ffrwythloni, a rhoi had i'w hau a bara i fwyta. Felly mae fy ngair sy'n dod o'm gennau, ni ddychwel ataf yn ofer neu'n wag. Ond fe wna'r hyn a ddymunaf, a llwyddo am neges. Paul yn sôn am gleddyf yr ysbryd rhwng yw gair Duw. Ac yn llyfr datgyddiad yn y benod gyntaf eich cael gweledigeth rhyfeddol o Grist ac allan o'i geg nid tafod sydd yn dod ond cleddyf. Allan o'i enau. A trwy ras Duw a trwy waith yr ysbryd glân, dyna sy'n gallu digwydd. Mae pregethwr yn siarad. A di pobl ddim yn clywed y pregethwr, maen nhw'n clywed Duw. Chi'n anghofio bod y pregethwr yna falle. A mae Duw'n siarad efo'ch calon chi. Dyn ni eisiau hyn lenni wrth ni ddod at yn gilydd. Gweddiwch bod ysbryd Duw yn gweithio ar rhodri wrth iddo fo ddod â gair, a rhai eraill sy'n dod â gair ato ni. A bod gweinidogaeth rhodri yn y plith ni'n weinidogaeth dan yn einiad. A gweddiwch yn bod ni hefyd yn dod yn bobl
sydd efo'n calonnau'n agored i ymateb i'r weinidogaeth hwnna. Gair Duw cael ei bregethu mewn awdurdod, mewn grym. A ni yn mynd allan wedi ymateb i'r gair mewn ffydd ac yfuddod yn dilyn y gwaredwr. Ond mae yna fwy. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud, beth yr aethwch allan i weld a'i proffwyd meddaf wrthych, a mwy na phroffwyd. Dyma'r un y mae'n ysgrifenedig amdano, welef fi'n anfon fy nghenad wrth flaen i baratoi ffordd ar dy gyfer. Oedd Ioan yn paratoi'r bobl i groesawu'r arglwydd Iesu Grist. Iesu Grist ei hunan ddod i'w plith nhw. Y Meseia, yr un yr oedd Duw wedi ei eneinio. Oedd yna eraill wedi gyhoeddi'r gair af awdurdod mawr. Chi'n meddwl am Nathan yn wynebu Dafydd pan oedd o wedi godi nebu fo Bathsheba. Ti yw'r dyn, ac oedd awdurdod yn y geiriau yna. Ond oedd Ioan yn gwneud beth mwy. Oedd yn agor y drws i'r arglwydd Iesu Grist. Be oedd Ioan? Be oedd holl fywyd Ioan wedi'i wneud, ond pwyntio at Iesu Grist? Chi'n cofio, Mair yn mynd i weld Elizabeth. A pan glywodd hi gyfarchiad Mair, llamodd y plentyn yn ei chroeth a llanwyd Elizabeth ar ysbryd glân a llefodd y llais uchel. Bendigedig wyt ti'n mlith bragedd a bendigedig yw ffrwyth y groth. Sut ydych chi'n rhan fod mam fy arglwydd yn dod ataf? Pan glywais dy lais yn fy nghyfarch, dyma'r plentyn yn fy nghroth yn llamu o'r foledd. Ni pan mae rhywun yn disgwyl. Yna, beth sy'n llenwi meddwl nhw? Wel, y plentyn maen nhw'n disgwyl. Ond rywsut mae Elizabeth, oherwydd be mae Ioan wneud yn ei chrothi, yn gallu llawenhau fwy yn y plentyn mae Mair yn ei ddisgwyl nac yn ei plentyn ei hunan. Oedd o'n pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist. Rwy fi'n bydyddiad dŵr, meddai Ioan, ond mae'n sefyll yn eich plith, un nad ydych chi'n ei adnabod. Yr un sy'n dod ar fy ôl i, nad wyf fi'n deilwng i ddatod carau i esgidiau. Dyma oen Duw sy'n tynnu ymaith bechod y byd. Paratoi'r ffordd i Iesu Grist ddod oedd o. A dyna beth da ni eisiau fan yma. Wrth ni ddod ynghyd, bod y gair dan awdurdod, a pan mae'r gair dan awdurdod, o na chawn ni olwg hyfryd ar ei wedd dywysog bywyd. Mae Crist yn dod yn amlwg. Rywsut, da ni'n gallu profi bresenoldeb o. Fyny yn ynysoedd yr Hebreau, yr Hebrides, ynysoedd Heledd. Fyny yn ynysoedd yna, ar ôl y diwygiad, oedd y pobl oedd wedi cael ei effeithio gan y diwygiad. Pan oedden nhw yn mynd i gyfarfod, y cwestiwn oedden nhw'n holi bob amser, a yw ef yma? Ydy o yma? Gychwynes i yn y weddi ar y ddechrau yn dyfynnu Iesu Grist, yn dweud, weler wyf fi gyda chi bob amser hyd ddiwedd y byd. Mae'n wirionedd. Ond da ni ddim yn ei deimlo fo wastad. Rywsut da ni cael ein anodd i gredu. Da ni'n cael ein anodd i afel yn y cysur fod Crist yn plith ni. Ond gadwch i ni weddio byddwn ni eleni. Ie, yn profi bod gweinidogaeth Rhodri dan eneiniad. A bod ni yn dod yn ymwybodol o bresenoldeb y gwaredwr. A hwnnw'n yn cysur o ni. O ddydd i ddydd, bod ni'n cael yn gyrru allan yn llawn o hynny. Ac ar adegau beth sydd yn digwydd ydy bod yna griw bach yn dod yn ymwybodol bod Duw yn y lle. A mae'n gysur iddyn nhw a rhoi cymorth iddyn nhw i gario ymlaen.
Ar adegau, y pobl yn dod yn ymwybodol fod Duw yn y lle a mae'r hanes yn mynd allan a pobl eraill yn dechrau tyrru mewn a da ni'n dweud, da ni'n clywed fod Duw efo chi. Fel y cannoedd yn teithio o Ogledd Cymru ac o dde Cymru ac o'r Alban hyd yn oed a llefydd eraill yn teithio i Langeitho. Os maen nhw wedi clywed fod Duw efo Daniel Rowland a fynte yn agor y gair. Beth reithwch allan i'r anialwch i weled, mae Iesu wrth bobl oedd yn gwrando arno fo. Be da ni yn dod at yn gilydd i wneud wrth i ni ddod fan yma? A na lot o bethau eraill da ni'n neud eleni, pethau cyfreithlon, pethau da ni'n gorau gwneud, rhoi yn o'ch yn mynd i'r gwaith, gofalu am blant, gofalu am wyrio neu o'r esau, gwneud gwahanol bethau. Gadwch i ni osod hwn fel y blaenoriaeth, bod ni'n gweddio, bod Duw'n cwrdd â ni wrth i ni ddod at ein gilydd fel hyn, a'i air o'n dod efo nerth ac argyhoeddiad mawr. Ych ni weddio. O Dduw yn tad, da ni'n diolch i ti am bod ni'n byw mewn byd mor rhyfeddol. Cymaint o bethau ni fedru mwynhau a sylwi arnyn nhw a profi a gwneud ac eto Dduw'n tad. Yr un peth da ni'n ddymuno yw chlaw pob dim. Ydy bod ni yn gallu closio at ti a dod yn ymwybodol dy fod ti'n closio ato ni. Felly gad i ni eleni gael blwyddyn. Beth bynnag arall fyddwn ni'n gallu deud ar ddiwedd y blwyddyn lle fyddwn ni'n gallu deud yn bod ni wedi hodio gyda thi a ti wedi mynd o'n blaen ni bob dydd o'r flwyddyn yma. A da ni'n gweddio hyn er gogoniant i den o'n Iesu Grist. Amen. Mi ganon ni emyn efo yn gilydd. Mae'r Iesu'n fwy na'i roddion. Mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. O pydd a dawn a ffurdeb mi lefa amdan ein twy, ond arno ei hun yn wastad, edrychau'n llawer mwy. Gweld wyneb fy anwylid, wna'i mhennaid lawenhau, drwy'r cwbl ges i eto, neu fydd gaf ei fwynhau. Pan elon twy yn eisiau, pan bydda fi yn drist, tra caffwyf weled wyneb siriolaf Iesu Grist. Boed i chi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi am gyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw'r lled, a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw er ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well
na dim y gallwn ni ddishyfu yn ei ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith yna ni, iddo ef y borgogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu o genhedlaeth i genhedlaeth byth bythaeth. Amen.